Ale 6 grudnia już był. Jak ci nie pasuje, to możesz oddać. Nie, no dobra. Moi drodzy, ta karta, którą tutaj widzicie, to już jak być może wiecie, nie jest mój pierwszy sprzęt od Nvidii, bo moją pierwszą kartą graficzną w pierwszym komputerze był właśnie GeForce. Pamiętam jak dziś, był to GeForce FX 5200, który z trudem radził sobie z uciągnięciem Call of Duty 2 na ten moment. Potem miałem też szczęście mieć w komputerze bodaj GeForce'a 9500 GT, następnie GeForce'a GTX 460, potem GTX'a 660, potem 970, potem 1070, potem 1080 Ti, 2080 Ti i teraz w moim sprzęcie zagaszcza? Jest takie słowo? Najnowsza seria, czyli RTX 3080. I za ten mocarny sprzęt oczywiście bardzo dziękuję firmie Gigabyte i Aorus. Myślę, że znalazł się on w dobrych rękach, jakby nie było jednego z dwóch członków teamu Nvidia Polska i oczywiście solidnego streamera, który dzień w dzień raczy duszę setek ludzi swym humorem oraz wiedzą. Ale dość o mnie. Przejdźmy do konkretu. Ta wersja, którą ja posiadam, wyposażona jest w bardzo wydajne, a przy tym bardzo ciche chłodzenie Windforce, które składa się aż z 3 wentylatorów. Tutaj mamy system RGB Fusion 2.0, dzięki któremu możemy ją podświetlić w dowolnym kolorze. I jak to już w nowych kartach bywa, tył zwieńczony eleganckim, czarnym, metalowym backplate'em. Jeżeli chodzi o wyjścia, mamy tutaj aż 3 DisplayPorty i 2 HDMI. To teraz może szybki odpakowaning. List miłosny od Gigabyte'a. Oj, byczku! Karta prezentuje się w ten sposób, no rzeczywiście jest niemała. O czym jeszcze dodatkowo warto wspomnieć, to, że jak wiecie często z postępem technologii dzieje się też postęp cenowy, w sensie ceny rosną. Bo kiedy za poprzednią kartę, czyli RTX-a 2080 Ti, przy premierze przyszło nam płacić 6000 lub nawet 6500, to ta karta na premierę kosztuje 2000 zł mniej. Oczywiście mamy tutaj wszystkie te Nvidiowe kosmiczne technologie, które pojawiły się już na kartach z serii 2000. Między innymi właśnie technologie Ray Tracingu, czyli śledzenia promieni w czasie rzeczywistym, które możemy zaobserwować w coraz to większej ilości nowych gier. Ale oprócz tego też sprzęt ten współpracuje z nową aplikacją Nvidii, czyli Broadcast, która dzięki mocy tego sprzętu i sztucznej inteligencji oferuje nam takie efekty jak m.in. odszumianie dźwięku, także streamowanie albo nagrywanie będzie możliwe nawet kiedy wasz ukochany sąsiad 7. dzień z rzędu boruje wiertarą w ścianie. Będziemy razem borować dziury. A ostatnio, że tak miał 3 miesiące i o wie młodszym godu. Ale też potrafi na przykład rozmazać nam, zależnie od tego jak chcemy to sobie ustawić, tło w kamerce za nami. Jeżeli chcemy osiągnąć bardziej taki powiedzmy efekt dający wrażenie, że nagrywamy to jakąś profesjonalną lustrzanką. No i potrafi też wykluczować tło bez użycia green screena. A oprócz G-Synca, którego już dobrze pewnie znacie z poprzednich serii kart Nvidii, mamy tutaj też tak zwaną technologię Reflex, czyli jeszcze większego zmniejszenia, zredukowania tego opóźnienia pomiędzy reakcją gracza a tym, co wydarzy się w grze, co szczególnie przyda się na przykład w e-sporcie, przy bardzo dynamicznych grach turniejowych, szybkich jakichś FPS-ach, które właśnie tej szybkości bezkompromisowej wymagają. Ale czym by były te wszystkie technologie o skomplikowanie technicznie brzmiących nazwach, gdybyśmy nie mogli tego zobaczyć w grach? No i dzięki tym wyżej wymienionym plus bardzo wysokiej wydajności sprzęt ten jest gotowy na wszystkie nowe produkcje, jakie się już pokazały na ten moment, szczególnie te gry wspierające właśnie technologię Ray Tracingu, śledzenia promieni, między innymi na przykład ledwo co wydany nasz polski krajowy Cyberpunk, czy gra Control, jedna z gier najlepiej prezentujących chyba te efekty właśnie śledzenia promieni, czy na przykład Battlefield 5. Jeżeli to połączymy z odpowiednio wydajną resztą podzespołów, to jestem przekonany, że macie zagwarantowaną rozrywkę i rozgrywkę w najwyższych detalach i rozdzielczości nawet 4K w tych wszystkich tytułach, które wymieniłem i wielu więcej, i tych, które dopiero gdzieś w najbliższej przyszłości będą wydane. Ja testuję już od paru dni, czego wielu z was jest świadkami, bo wszystko to jest streamowane na moim kanale na Twitchu. Jestem bardzo zadowolony i cóż zostało powiedzieć, nic tylko czekać na kolejne gry, które z takich kart, z takiego sprzętu jak ta wyciągną
to, co najlepsze. Co by już sam tyla nie godać, padum ino tak. Pierońsko dobro karta.